Chwng khoroksa khoroksa khai puila borok. Au. Mane, chwng thansa wngmani bwkha chwng thanai, tamni hwnkha khai chwng. Ta chordi, di borok rok siko mayok kisa thokok ya. Mukumu, chini tamsnai Rigrai, Chamati Bhuya, pali gwnang Rigrai ni tamsnai chini borom gwnang EM bono chumri kha, yapha khorokdi. Yapha khorok baidi. Do. Chwng wanathai kwrwi. Chini leader rok agi chwngno o TTAADC sram glang kha. Oboni yagulo kwchar majra kwbangma chini leader rokni naikolmani kisa bejua wngwi phano mankhwna. Haiphano chwng borokno hamya saya. Tamni hwnkhe borok bo chini Tiprasa ble. Chwng tini omo hai khe kwbangma Bangladesh rok buini dopha rok tini ADC haphaikha, ADC haphaikha, ADC haphaikha. Ang shock nangkha. Recently khoroksa buini dophani borok se Kokborok master chakri khaio. Ang uanakha, bahai khe khoroksa buini dophani borok Kokborok chakri khlaiman. O borok Asrambarini buma sori hamya hinwi bo transfer thangmano stay order khaina bagwi ano request khlaio. Hingkhe ang uanakha, Tiprasa se Kokborok master wngwi mano, o buini dophani borok buphuru Kokborok master wngkha, abole ang siliya. Bele ang belai uanakha, o karono ang ma swngkha, buini dophani borok bo dagi Kokborok chakri khlaiman. Wngwi manpho, abo chwng siya. Phiyaba, Sixth Schedule samni bagwi swnamjak, chini Tiprasani bagwi swnamjago. O tongthai samlai kundri khajak, chini bagwi swnamjago. Hwnkhe, chini manthai le chwng tamo buini bagwi charinai. Nini manthai nwng chai tongo. Nini ang manthaio chwng ok pungsi hai khe chwng alka swnamwi rwo o jagao. Hwnkhe chwng tamo bono bagwi charinai. Aboni bagwi chwng tini Greater Tipraland sanna bagwi tini bubagra. Chai nungya khai tini bo tini sakthari samung khlai tongo. Takhuk, aboni bagwi chwng uansukna nangnai. Chwng tini o jorao chwng tini kebo kotor chikon hinlaiwi. Ang obono koinani muchungo jotono lepsa manbo khaksa manbo chwng joto je jan jan manthai chwng baglainai. Tei chini asol naharmung hwnkhe chini manani yakho, chini asol naharmung hwnkhe chini tongthaino swnamnani se. Aboni bagwi chwng 2023 o obono last fight, bubagrani khorang himani norok to jotono khwnabai kheno. Obono chini last fight. Thwibo, thangwibo, Greater Tipraland bagwi obono last fight wngnai. Aboni bagwi norok joto tiyar tongdi. Tini nobar kotor khaibo, watwi kotor khaibo, chwng kunu dino chwng thangya. Na khe chwng khaklo buri chakrwnai. Tabukbo chwng sikla tongkho, chwng tabukbo khaklo chanani chwng sujuk tongkho, chwng tabukbo chwng niji lani uansukya kho. Tabukbo chwng sikla chwngno chongman ka hwnkhe, thwibo chwngno sapta kaisa ni bagwi chini borok kapnai. Aboni bagwi tei kunu kapnai kwrwi. Aboni bagwi.